Бисмиллахир-рахманир-рахим. Массеран сингаттам бу, оцу заман чохь дукхачара олу кхерам хуьлу шегахь. Оьрсийн маттахь панический атакаш олу-кх цунах. Иштта валарна кхоьруш, шена цхьа вониг хиларна кхоьруш. И хӀуманаш шайтӀагара васвас ду уьш, шайтӀано туьйсуш васвас ду уьш. Шадерг а хьо дӀадаккха лууш валахь, хьо цунна дарба дезаш валахь, АллахӀа Къуръан чохь аьлла-кх: «الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله». Шен лайш буьйцучу хенахь, шаьш ийман диллина, шайн дегнаш Дела хьехорца паргӀатдовлуш берш аьлла. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Самавелаш, Дела хьехорца бен дегнаш паргӀатдовлуш дац шуна аьлла. Хир бу де хьоьгахь ма бала. Телефонаш чохь, хьагуш арахь, хьо керста нахана юкъахь валахь, я Ӏеса нахана юкъахь валахь, бӀаьргашна хьагуш хьуна боьханиг гича. Телефон чу хьаьжча хьо боьха мел долчуьнга хьожуш хилча. ЛадугӀуш эшарш хилча, я кхидерг хилча, кхидерг хилча, ша болу, иза ша долу а мегаш доцу хӀуманаш ахь лелош хилча, хьан даг чохь, хьан дог долчохь питно, пайхамарс ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа питно гӀоттало цу тӀе. И къинош ахь гечдар дехча, АллахӀе тоба дича, АллахӀа дӀайой уьш аьлла. Ахь тоба ца дича, иштта хьан дог оцу тӀадамашха хьаладузе Ӏаржло аьлла. Ӏаржло чу хуьлуш ду. ТӀаккха цунна Дела хьехам бича дӀа ца кхочу цига. Дела хьахийча дӀа ца кхочу цига. «بل ران على قلوبهم», аьлла-кх, церан дегнаш тӀе мекхалла лаьцна аьлла. Цундела царна цхьа хӀума дӀа ца, дӀа чекх ца долу цига аьлла. Ша боьхалла хьагуш ю хьуна. Сингаттамаш бу хьоьгахь. Хьуна хӀун моьтту, рицкъ ду, и рицкъ ца даккха хьо мацалла лийр ву моьтту, хьан доьзал мацалла лийр бу моьтту, лийр бац цхьа хӀума. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокхул шераш чохь хьо мацалла валийтиний хьо. Хьо хьан ненан кийрахь волчу хенахь дуьйна хьо кхобу кхобуш Ӏаш вацара. Хьо ненан кийрахь волуш биъ бутт ма кхаьчча малик дохийти. Диъ хӀума чу яздеш ду хьуна. Хьан Ӏожалла чу яздеш ду, хьан рицкъ чу яздеш ду, хьан дика стаг хир валахь, я вон стаг хир валахь чу яздеш ду. ТӀаккха хьо воьду меттиг а яздеш ю. Ялсамани ялахь, жоьжахати валахь, декъаза валахь, декъала хир валахь. Шадерг чу яздеш ду хьуна. Хьан рицкъаца меттахь чу яздина, кхин со вон дац иза, я кӀезигалур дац. Хьан ненан кийрахь волуш. Хьо ненан кийрахь волчунна хьакхаьбна хьо, цо хьайна мила вара хьуна сагатдеш. Хьо дуьнен чу ваьлча, хьо жима волчу хенахь, хьо кхобуш верг мила, хьуна кийча кхобуш верг мила вара? АллахӀ вара кийча, хьуна дай-нана ца деллера цунна. И массо а бахьанаш хӀиттош верг АллахӀ ву. Цунна шадерг хӀун ду, АллахӀ хьехор вай дӀадоккхий, АллахӀ хьехор вайца даций, тӀаккха хуьлуш бу и сингаттамаш. АллахӀ хьехорчу хьан дог ахь, астагӀа, Ӏуьйранна суьйранна деш долу азкараш. Пайхамарс, Ӏалайхиссалату, хӀунда деш хилла уьш? Хьан Ӏуьйранна суьйранна хьан са дуй, цунна луш йолу яам ю иза. ДегӀано яам ма езара, Ӏилма ма олуш хилла. Иза Ӏуьйранна хьан Дела хьехор яам ю. Ибн Таймия вуьйцучу хенахь ма аьлла, Ӏуьйранна малх хьалабаллалц беха Ӏаре Дела хьехош аьлла. «هذه غدوتي», олуш хилла, хӀара сан Ӏуьйранна юуш йолу яам ю шен олуш хилла бац цо. ХӀара дегӀ дӀалелалур дац, сан са дӀалелалур дац, хӀара хӀун, хӀара сайн кхача аса хьан ца эцчул тӀаьхьа. ДегӀ дӀа ма ца леладара, шен хенахь хӀума юуш ца хилча. Цундела хьан вай дегнаш вай паргӀатдовлийта лууш делахь, вай даг чуьра сингаттам вай дӀабовла лууш белахь, вай дан дезарг хӀун ду? АллахӀ хьехор, Дела хьехор, къинош Ӏаддитар, АллахӀе гечдар дехар, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ бохуш, гечдар дехар. Вай гечдар дехахь хӀун хир ду? Вай аьлла, хьуна рицкъаш лур ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла, сагатдийр дац ахь. Ламаз тӀехь мел ву. «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها», ма аьлла пайхамарга, ШуӀайбига. Ахь ламаз ларде, латте, хьайн доьзалга а и де ала аьлла. «لا نسألك رزقا». Хьоьга рицкъ доьхуш вац, рицкъ, «نحن نرزقك وإياهم». Оха хьуна, царна рицкъ лур ду хьуна боху. Цундела Дела хьехош хьо валахьа, «ألا بذكر الله تطمئن القلوب», Дела хьехорца бен дегнаш паргӀатдолуш дац боху аьлла. ТӀаккха хьоьгахь хир бац цхьа гӀайгӀа а, бала а, хьан дог паргӀат хир ду хьуна. Сингаттам тӀебеъний, Къуръан деша. Я АллахӀ хьахаве. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда олуш хилла: «АллахӀ сайца къамел дан лиъча, Къуръан доьшура ша. Суна Делаца къамел дан лиъча, ламаз дора ша», аьлла. Ламаз тӀехь ма ву хьо Деле доьхуш: «إياك نعبد وإياك نستعين», хьоьгара бен дегӀа ца доьху, хьоьгара бен кхайкха ца кхойкху бохуш. АллахӀаца къамел деш ма ву хьо ламаз тӀехь. Иза пайхамар вуьйцу: «إذا فزعه الأمر، إذا نابه الأمر فزع إلى الصلاة». Шега цхьа сингаттам беача хӀун дора пайхамар, Ӏалайхиссалам, ламаз тӀехь хьалаэккхара аьлла. Ламаз тӀехь паргӀато валара. Билале олуш хилла цо: «أرحنا بها يا بلال». И ламаз къамат дай, и дӀа а долдай, аса ламаз тӀехь паргӀат дагӀахьа вай олуш хилла боху цо. Ламаз тӀехь ю и паргӀато. Дика нах, Делан дика нах, Делан гергара нах буьйцучу меттехь массо а хенахь уьш муха бара? Ламаз дан сихо еш бара уьш, маьждиге бахар сихо йора цара. Дела хьехор сихо, массо а Дела хьехош бара уьш, тобанаш деш бара уьш аьлла. И хӀуманаш хуьлура цаьргахь олу. Лекха волчу АллахӀа ша хьехор лойла вайна, шех кхерар лойла вайна, вай дахарца ша бохучу агӀор дӀадигар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.